kwanele ngoku ibe amakhaya awanabazali kule industry kwanele ngoku. Ndiyayithanda into omnye utata othe makungafa abanye abantu, noba singafa thina kodwa makungafa abanye abantu. Ndifuna ukuthi kuye akavuki umuntu ofileyo ngosike kula womnye. Ndifuna ukuthi kuye akavuki umuntu ofileyo ngosike thina sibula nomnye umuntu. Bazalwane, siyamthandazela uThixo, makabeke iphiko namaphiko akhe phezu kwakhe. Ayithe isithunzi kodwa makanigume ngamaphiko akhe. Hayi ngenxa yenu, hayi ngenxa yenu, kodwa ngenxa yabantwana benu, ngenxa yabazali benu, ngenxa yamakhosikazi ethu. Ngoba abantwana benu bayasinobayintoni kanoteksi bazutata abantwana bethu. Sithandazela abantwana bethu. uThixo makanikhusele ngenxa yesililo sabantwana bethu. Abantwana benu bangabi zinkethama ngenxa yale industry. Makani Thixo ekwelesithatha izulu kwanele ngoku. Nele ngoku. Akho muntu ekufuneka aphinde abhubhe kule industry. Makube uxolo apha. Uba uYesu wathi ndinika uxolo lwam ayibeka bathi bazalwane sinika uxolo kathi. Lulo olulawula le industry. Umuntu omnye kakade into eqala ngomuntu omnye. Umuntu omnye ofuna ukwenza isiphithiphithi apho kule industry. Thixo makathethe naye ukuze loo nto yakhe ingamangelwa muntu. Sicela nihlale phansi bazalwane, sonibeka izandla. Masibethandazele